Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere elinizde bulunan eski laptoplarınızı nasıl upgrade ederiz onu anlatacağım. Evet öncelikle cihazımızı açıyoruz. Evet bakın burada hard diskimiz var. Hemen onu çıkartalım öncelikle. Evet bakın 500 GB'lık eski diskimiz bu. Şu an cihazın içinde aktif kullandığımız. Evet bakın burada. Şimdi hemen bunun yerine şöyle SanDisk'in 256'lık SSD'sini kullanacağım. SSD hard diskini. Bu diskimiz tabii ki yazma okuma hızı olarak onun aşağı yukarı bir 25 daha fazla, 25 katı daha fazlası. Evet yerine oturtturuyorum. Bu yerini kontrol ederseniz bu da aynı şekilde SATA bağlantısına sahip bir SSD tabii ki. Yoksa zaten bu cihaza takamayız ürünümüzü. Evet vidalarını taktım, sabitledim ürünü. Daha sonra bilgisayarıma taktım. Sonra bilgisayara sabitliyorum. Evet, cihazımızda 2 adet RAM slotu bulunuyor. İçerisinde 4 GB vardı. Şimdi ek olarak ben 4 GB daha takacağım. Toplamda 8 GB olmuş olacak. Evet bakın 4 GB ürün. Onu bir slotuna hemen yeni almış olduğum RAM'i de hemen onun üstündeki slota takıp bilgisayarımızı hızlandırmış oluyoruz bu şekilde.